Mañan nos lo ta ricibiendo e prome vuelo di KLM den cu biofuel biniendo den Caribe, cu sigur sigur despues cu hunto colega Oduber cu mi a traha hopi duro pa nos por a KLM bin back Aruba. O KLM ta escoge Aruba como un simbolo di henter e pensamento di un desaroyo duradero, un reconocimento grandi cu Aruba ta escogi pa e vuelo inaugural aki di biofuel pa Caribe. Nos lo tin di biaha despues di esey tambe un momento cu lo tin e dunamento di premio di Green Challenge. KLM a dedica hunto cu e vuelo aki un competencia pa invita e miho talento nan y e miho pensamento nan ariba con por sigui desaroya idea nan di energia sostenibel, y cinco persona ta wordo selecciona na Aruba atrobe. Mañan tambe nos ta duna muestra di aparato nan cu ta bay wordo utilisa na aeropuerto pa e prome fase di pre-clearance cu nos kier bay introduci na aeropuerto, locual ta yama Happy Flow. E tin un iris scan, e tin un scan pa paspoort, tanto ora bo drenta of sali for di aeropuerto di Aruba, bo bay tin e oportunidad di haci uso di ekipo di mas automatisa na mundo. Colega Oduber por ta hopi orguyoso di cambio grandi cu a bin tumando luga na aeropuerto. Nos tin un acuerdo pa hopi aña cu Schiphol, meneer Nijhuis mes, e director di Schiphol, tambe ta na Aruba, señor Camille Eurlings, e hefe mayor di KLM, lo ta na Aruba, di biaha e comision cu nos ta encabesa di parti di Aruba pa traha pre-clearance lo reuni na Aruba, y lo tin un otro momento grandi tambe cu e advisory board pa locual ta trata e cooperacion Aruba, Carbon War Room y TNO pa e vision di desaroyo duradero tambe ta wordo instala. Ayera den Telegraaf tin un articulo asina grandi, caminda señor Hartman, ex-presidente di KLM y CEO halto di KLM, a bisa cu e aeropuerto di Aruba ta e tussenkoppel, ta e gateway pa asina hopi trafico aereo awo y pa futuro, y obviamente cu señor Oduber ta papiando riba algun iniciativa nan cu ta wordo tuma hunto cu posiblemente e aerolinea Gol, hunto cu Insel Aruba, pa nos duna mas contenido ainda na e rol cu señor Hartman a apunta tambe pa KLM, ora cu nos tin e anochi di cena cu nos a logra di haya KLM back Aruba. Nos a permiti, señor Oduber y mi persona permiti señor Hartman, cu nos lo traha di hasi Aruba un hub caminda cu avion di region lo bini pa asina por sirbi KLM tambe como feeder pa e vuelo pa Europa, y mañan nan por ta testigo tambe di e logro aki cu tanto Insel, tanto Tiara, tanto Aruba Airlines bulando den nos region aki, haciendo tambe e funcion di feeder, gracias na e esfuerso cu nos minister di turismo a haci, gracias tambe na e impacto grandi cu e producto Aruba ta haciendo, cu tur dia ta mehorando e calidad. Kiermen, nos por ta otro contento y orguyoso.